Suasana tenang di kawasan perumahan Pondok Mutiara, Desa Tegalsari, Kecamatan Pleret, Kabupaten Cirebon, mendadak berubah mencekam pada Jumat, tanggal 24 Oktober tahun 2025, sore. Embusan angin kencang tiba-tiba datang dan memporak-porandakan bangunan di kawasan tersebut. Dalam hitungan detik, atap sebuah tempat wudhu masjid di perumahan itu terangkat ke udara dan beterbangan, disaksikan warga yang panik berlarian menyelamatkan diri. Momen itu terekam dalam video amatir warga dan dengan cepat viral di media sosial. Dalam rekaman berdurasi kurang dari 1 menit, tampak pusaran angin berputar cepat menghantam bangunan hingga menimbulkan suara gemuruh. Rudi, 36, salah seorang warga sekitar, masih mengingat jelas detik-detik kejadian yang berlangsung begitu cepat. Kejadiannya cepat banget, tiba-tiba angin kencang datang begitu aja. Warga pada panik, soalnya atap rumah langsung pada terbang, ujar Rudi saat ditemui di lokasi, Jumat, tanggal 24 Oktober tahun 2025. Tak hanya masjid, beberapa rumah warga juga dilaporkan mengalami kerusakan di bagian atap dan genting. Puing-puing bangunan berserakan di jalanan perumahan, menyisakan pemandangan yang memprihatinkan. Meski panik, warga berusaha saling membantu. Begitu angin mereda, mereka bahu-membahu membersihkan puing-puing dan memperbaiki bagian rumah yang rusak. Setelah angin reda, kami langsung gotong royong beresin puing-puing. Alhamdulillah enggak ada korban jiwa, ucapnya. Hingga berita ini diturunkan, pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kabupaten Cirebon masih melakukan pendataan terkait kerusakan akibat angin kencang tersebut. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.